Akordu kuartu ne'ebé atu asina durante vizita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, entre dia 7 ba to'o dia 10, maka atu asina akordu tékniku ida entre ita-nia mídia nasionál Tatoli Timor-Leste nian, ho Vietnam News Agency, ne'e mídia nasionál rua, ne'e hakarak estabelese akordu tékniku para sira na'in-rua oinsá bele servisu hamutuk iha área média kobertura. I sira na'in-rua bele gaña esperiénsia ba malu hamutuk. I bele iha oportunidade para sira na'in-rua dezenvolve kapasidade hamutuk. I ita-nia jornalista sira bele mós mai gaña esperiénsia Vietnam nian, i vice-versa, mídia Vietnam mós bele oportunidade ba gaña ita-nia esperiénsia de mídia kobertura iha Timor-Leste ne'ebé úniku i kualidade tebetebes tanba ita ho sistema mídia ida ke demokrátiku tebetebes. Enkuantu iha Vietnam, sira iha sistema sosialista, mídia kobertura kuaze limitadu uitoan, maibé ita-nian mais demokrátiku. Oinsá Vietnam mós bele gaña husi ita-nia mídia kobertura iha Timor-Leste.